Dale, Chucho Roto. Estelar. Estelar. ¿Qué hace el Benjamin? ¿Va a demostrar? ¡Échale, Benjamin! ¡Oye, qué sabroso! Así se baila en el barrio de la Ciudad de México. ¡Ahí no va! Este es el sabor de Benjamin Sabadazo. Con sonido Pancho de Ley. ¡Ajá! ¡Échale sabor, Benjamin! Mira qué sabroso, como dice. ¡Alto! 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 Es una falta de respeto. ¿Qué? Es una falta de respeto. La señora está tirando el calzón desde que llegó. Por eso, pero es una falta de respeto que no bailes con la jueza. Pues es que me da un chorro de pena. Luz Helena González y el Benjamin directamente desde Sabadazo. ¡Échale, Guillo! ¿Cómo dice? Ahí está Luz Helena González y Benjamin. Mira cómo echa el sabor, Hoy con sonido Pancho de Tepito, ¿cómo dice? ¿Hay un accidente en la pista de baile? ¿Hubo un accidente en la pista de baile? ¿Hay un herido?